Tuni nikho a hung kikhom ja dinga lom, Pathen lhacha Reverend Pu Thongkholun Touthang ahin, Reverend Seitinmang Vaiphei ahin, chule hou lamkai dang dang ho ahin, chule tuni main speaker a hung panpi diu Pu Benjamin Mate, Chairman, Kuki Organization for Human Rights ahin, chule lhang haosa ho ahin, Kuki Inpi Saikul, KSO Saikul, chule Women Union ho ahin, chule Kuki Inpi Ukhrul, Kuki Inpi Bungpi Block ahin, Saikul Headquarter Defense ho ahiuvin, nu le pa, u le nao, tuni hung kikhom ho jouse, kajana salam kahin pe. Chule tuni nikho hi ihet u chu ahin, date 3 May 2023, phaiya ichengkhompiu Meitei ho toh hung kiboi nikho ahin, igel le tuni nikho hi lainat umtah nikho ahin, keiho jong aboi pet tah in phai in ka um uvin, kei phaiya officer colony a kei quarter a jong date 3 ni a pat na mi hung jamlut jong tamtah um in, kei jong kamo lungdon jengin, kapona mama jengin, chuti nikho ho chu hung gel le, kei jong chutobang chu ana kitoh khalou ahin, kei dinga jong very shocking experience khat jong ahin, ipi bola ipi sei ding ham jong kahet ahin kei jong. Hiti chu date 3 ni a pat na numei chapang, ahilou le naosen tia ima khanlou hela, amaho in hiti hi phaiya pat na ihung bol u hi, igel le kapona mama jengin, gal sunga umlou ho jouse tamtah jong um kahiuvin, amaho jouse jong kajana kape in, chule insung mite ho jouse jong Pathen in lungmonna napeu hen, ti chu ahin, ijat kisei hen lang ijat kibol jong le Pathen in lungmonna ipeh lou le lungmonna chu umlou ding ahin. Seima banga chu tua Saikul hi gal sunga hi most affected ahin, ijou a KSO President pa jong report ahin pe tan, kho 200 val kihal lah a chu kho 88 hi Saikul constituency sunga kihaldoh ahin, atamjo hi eiho constituency atoh kha ahin, chule mipi aboi jong atam pen dingin kaginchat in, chule gal le tol tile meithal ginna jouse atamjo eiho lhang ngen sen ahin, hijongle Pathen in tuni chan geiya eiumpi uva hiti hi kum 2 lhinna iman khom u hi, Pathen in hinkho damna eipeh uva eiho jong chulai hung kikhom thei, hung kikhop thei jeh uvin Pathen thangvah um hen lang, chule Saikul mipi ho, tuni kahin tep nomna pen chu hile, gal hung kipatna patna unity dan u jong, nidanga kahoulimna jong kasei tan, mun chom chom a kachena jong kasei jingin, eiho Saikul ho hi akilungtoh pen in, akilungkhat pen e ti chu kisei lele ahin, tuni chan geiya lamkai ho ahin, tuni Bungpi block lang ho jong ahung uvin, Phaileng mol ho, Ukhrul lang ho jong ahung le kipa umin, hiti hin ibonchauvin lung kitoh tah in pangkhom jing ute ti chu kahin sei nom pen ahin, chule igam sung u a pang lamkai ho ahin, nam gollhang ho ahin, volunteer ho jouse jong pachatna sangtah kahin pe nom in, ti hi genthei tah a amaho jong mol chunga hiti hi igam u eihuhpeh u ahin, amaho jong kahin pachat mama jengin, chule CSO, Kuki Inpi bahkai a kikhai defense lang ho ahin, medical team ho ahin, chule security lang panga jong hi ahin, chule department dang dang ho jouse jong hiti thanom tah a ipan u hi kavet le, kei jong kalung among in katha jong anom in ti tau tin, ajeh chu mi lamkai ho thase dehlut a pan le thase set um ahin, ahin tuni chan geiya lamkai ho jong thanom tah a pan u hi kei jong kamudoh in kakipah lheh jeng in, tuma bana jong hin hiti hin pangkhom jing ute ti jong kahin seinom in, chule lhang haosa ho jouse hi in, sum le pai a hung pang ho, sopi u le nao ho jouse chung in jong kakipana kahin phong nom in, tuma ban in jong hapan in pangkhom cheh ute ti chu kahin seinom ahi in, ipi le, eihon tua idel u hi separate administration chu ahi in, hijongle kum khat kum ni sunga ti thil kimu mu thei ahilou jeh hin, ti sei tham, patiently tah in, nikho khat le ipi mu diu ham ti kinem pum in, pangkhom utin, hitin kithokhom jing utin, chule Saikul ka din toh kei jong kakiphatlamna tah tam ahi in, hung kikai a pat a hi kum khat bouseh chi ahi in, akum ni a pat a hi gal hung kipan ahin, natoh ho tamtah kingaito ho jong ilunggel banga alolhing jou poi, hijongle Pathen in eiho Saikul mipi ho ilungset nau khat chu gal sung gal lai hijongle, sot a pat a ana kiboipi, ana kidel, chi hesoh kei u hin Saikul SBI jong ahung um tan, chule tu anaicha jong chun Jawaharlal Navodaya Vidyalaya kiti JNV jong hi Kangpokpi District a dinga hi khat bouseh hung ahi in, Pathen in itaonau asangin, Pathen in ilungset uvin, CSO ho hin, ei jong hin lheina thei thei a ana kilhei chu, tuni nikho a Saikul a um dingin aum tan, Pathen thangvah soh kei ute ti chu kahin seinom ahi e. Tuma ban ban a jong ilunggel u, eihon development itiu, lampi set ding ho, ipi ho jouse tua hi on process um nalai ahi in, ipi le chu jong hi ngah hat phat utin, chule taona in jong ha kikop tou te ti chu kaseinom ahi in, ipi le tuni nikho, chutobang nikho iman u hi kasei ma bang chun, lainat nat, pohnat nat jong um ahi in, ipi le lungkhat thakhat in ding jing utin, jat dang, nam dang noise thei ding pou tin, mi ja thei, mi ngailut thei ding um utin, khat le khat a cooperation kipe tou tin, central government in ipi in pe diu ham ahilou le, ipi solution a in chaipi diu ham jong akisei thei poi, ngah hat phot phot utin, ipi le hiti hin pangkhom jing utin, chuchu le nikhat le ilunggel u, imolso uva tuni nikho a um talou ho thisan hi mo thi amu athi ho hi mo thi hilou a, aga imu na ding uvin, ibonchauvin pangkhom ute ti chu kahin seinom ahi in, ipi le Pathen in Kuki Zo chate umna jouse, iumpi uvin tin, ibon in phatthei iboh soh kei tauhen, kakipah e.